Así quedó mi calle después de... No, Bessie, mi guante. No. Bessie quiere que le lance bolas de nieve y está comiéndose mi guante. No. Bessie, ok, te lanzaré bolas de nieve. No. Ok. Pues la nieve está bien alta. Quiero meter mi pie aquí, pero... Ok. Y se va más al fondo, pero está un poquito dura la nievita. Ok, Bessie, ¿estás lista? ¿Otro? Estamos arriba de la nieve. Se supone que esta es la calle que ya limpiaron. Ajá. Tiene que pasar un camión de limpia. En las calles principales ya está todo limpio, pero por ejemplo estas que son avenidas y están en calles cerradas, pues la nieve está todavía muy alta. Y Bessie sigue molestando que quiere que le lance otra bola de nieve. Ok, Bessie. Catch it. O sea, hay perros locos, a algunos les gusta que les avienten, no sé, cosas, palitos, pero esta que ya nieve en la cara. A ver, esta es una grande, ahí va. Oh. Bessie, enseña tus bigotes de nieve. ¿Tienes frío? Ok. Aquí está mi casa. Y los carritos, que ya les quitaron un poco. Ok, go Bessie. Comiendo su helado. Oh, y mi guante. Ya lo rescaté de sus fauces. Ok. Vamos a caminar por aquí. A ver qué más encontramos. Soy una hipnotizadora de perros. Up, down, up, down, up, down. Ok, Bessie. She loves the snow. Veamos mi botín. O sea, ya. Quiero hacer un angelito de nieve, pero tengo tanto frío. Y aparte no hay quien me agarre la cámara. Go Bessie. ¿No? ¿No más grande? ¿Qué pasa? ¿Dónde está mi guante, Bessie? Aquí está.